Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры дӕс сахаты комкоммӕ эфиры нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Завод Электроцинк ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн. Уый рабӕрӕг абон зианхӕссӕг заводы дарддӕры куыстыл кӕм ӕрдзырдтой, уыцы радон ӕмбырды хицауады хӕдзары. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон радон хатт уыд кусӕг балцы нӕ республикӕйы районты. Бабӕрӕг кодта социалон объектты арӕзтад. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодта, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Аивадон гимнастикӕйы турниры фыццаг бон ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Кӕцӕй саккаг кодтой спортивон мадзалмӕ ӕмӕ кӕдмӕ цӕудзысты ерыстӕ, уый тыххӕй базондзыстут. Завод Электроцинчы кондад ӕрлӕудзӕн. Уынаффӕ ныридӕгӕн хаст ӕрцыд. Тагъд рӕстӕджы промышленнон фӕзуӕттӕ сӕхгӕндзысты. Уый тыххӕй заводы куысты фарстаты фӕдыл къамисы фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Цы хомаг дзы баззайа, уый та ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Уралы хӕххон металлургон компанийы ӕндӕр заводтӕм. На этой неделе я встречался с президентом УГМК Махмудовым, Искандером Махмудовым. И были проведены переговоры и пришли к обоюдному мнению. Дальнейшая невозможность продолжения производственной деятельности завода «Электроцинк» после пожара 21 октября, а также связанной с этим необходимости консервации оборудования и промышленной площадки завода. Значит, осуществить выгрузку незавершенной продукции, находившейся в обороте с момента пожара, с целью полной очистки оборудования завода. Произвести выгрузку остатков серной кислоты из оборудования и хранилищ серно-кислотного цеха с отгрузкой потребителя. Дарддӕр заводы райдайдзысты ӕндӕр кондад байгом кӕныны мадзӕлттӕ. Ног кондад уыдзӕн ӕдасдӕр. Ӕмбырды архайджытӕ рахастой заводы машинӕтӕ уадзӕн куыст байгом кӕныны хъӕппӕрис. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсдзысты фӕстӕдӕр. Ныхас ма кодтой заводы специалисттӕн куыст ссарыны фарстайыл. Я обратился к руководству, в частности к Махмудову, с тем, чтобы э, все же на заводе было организовано другое неопасное производство. Такие производства в его холдинге имеются. Это и машиностроение, и другие направления. И это позволило бы, конечно, трудоустроить тех сотрудников, которые будут высвобождаться в процессе прекращения деятельности завода. Пока что ответа я не получил, но будем и дальше пытаться вести переговоры. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав ӕрдзырдта завод Электроцинчы ххуысӕй цы уагдӕттӕ куыстой, уый тыххӕй дӕр. Сосновая роща, база отдыха «Металлург», детский оздоровительный лагерь «Металлург», детский сад завода, которая, значит, по нашей договоренности до весны, до середины весны, даже до конца весны следующего года завод будет продолжать финансировать. Заводы бӕстыхайы стӕй йӕ алыварс цы хауӕццӕгтӕ ис, уыдон Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы фесафын. Тагъд рӕстӕг ныхас кӕндзысты федералон центримӕ сӕрмагонд программӕты бацархайыны тыххӕй. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Электроцинчы пресс-службӕ завод йӕ куыст кӕй баурӕдта, уыцы хъусынгӕнинаг растыл банымадта. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дыууӕрдыгӕй бадзырд бафыссынмӕ. Фембӕлды кӕрон ма Битарты Вячеслав арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артурӕн, хъуыддаджы сырӕзты кӕй бацархайдта, уый фӕдыл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг та ногӕй бабӕрӕг кодта Алагиры район. Республикӕйы разамонӕг фембӕлд Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы цӕрджытимӕ. Адӕм тыхсынц, дон сӕм ӕвзӕр кӕй кӕлы, куысты бынӕттӕ кӕй нӕй, ӕмӕ фӕсивӕд хъӕуӕй кӕй лидзынц, уыцы фарстаты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын цӕмӕй баххуыс кӕндзӕн, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Фыццаг фарста ахсджиагдӕртӕй иу радта йӕ хъӕуы скъолайы директор. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ се скъола ныр 42 азы бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Ахуыргӕнджытӕ дзы сӕхи тыхтӕй сӕ бон цы у, уымӕ базилынц, фӕлӕ уый фаг нӕу. Цартӕ тӕдзынц, зымӕджы та рудзгуытӕй дымы. Это замена окон, дверей, полов, отопительной системы, фасада школы. Вот это неотложная задача, я думаю, что. Что касается замены стеклопакета, эта площадь составляет у нас 495 квадратных метров. Фасад школы рушится у нас. И частичная, чтобы мы произвели хотя бы частичную штукатурку, эта площадь составляет 200 квадратных метров. Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕн цалцӕджы куыстыты сметӕ скӕнын, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн та уыцы хӕрдзтӕн фӕрӕзтӕ радих кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ министртӕ ӕппынӕдзух вӕййынц цӕрджытимӕ фембӕлды. Уый та уымӕн, ӕмӕ бынаты фадат уа ӕвӕстиатӕй фарстатӕн дзуӕппытӕ сарынӕн. Зонын ӕй, цард зын у тӕккӕ не ппӕт хъӕубӕсты дӕр. Фӕлӕ йӕ уый тыххӕй зилӕм, цӕмӕй иумӕ ныхас кӕнӕм, ӕргом ныхас акӕнӕм, ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст куыдӕй загътон, афтӕ уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ вӕрд цӕуа уый, ӕмӕ сӕ цӕмӕй ххӕст кӕнӕм, уый. Цалдӕр хатты цӕрджытӕ систой, сыгъдӕг дон сӕм кӕй нӕй, уыцы фарста. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕтӕлтӕ хъӕуы раджы базӕронд сты. Доны хӕрзхъӕддзинады фарста дӕр фӕстейы аззайы, уӕлдай тыхст бынӕттон цӕрджытӕ фӕкӕнынц, ӕппындӕр куы нал фӕкӕлы дон, уӕд. Бирӕгъзӕнджы ма нӕй канализаци дӕр. Алагиры районы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсен куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм фарста лӕууы Алагиры дӕр. Рох не сты. Сӕ аиуварс кӕныныл кусынц, фӕлӕ йын хъӕуы рӕстӕг. Нӕ сӕргълӕууӕг нын бавӕрдта тынг хорз ныфсытӕ доны тыххӕй дӕр, спортплощадкӕйы тыххӕй дӕр, бирӕ хорз хабӕрттӕ. Мӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм уый тыххӕй, йӕ къухы куыд бафтой, уыцы хабӕрттӕ, уыцы хъуыддӕгтӕ, ахӕм арфӕ йын Хуыцау ракӕнӕд. Уымӕй уӕлдай ма бирӕгъзӕнджы цӕрджытӕ мӕт кӕнынц, фӕсивӕд хъӕуӕй кӕй лидзынц горӕтмӕ, ууыл. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ нӕй фӕсивӕды рӕзтӕн. Нӕй дзы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ, хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ цӕуынц Алагиры скъоламӕ. Уӕдӕ куысты фарста та у бынтон ахсджиаг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг радзырдта Цӕгат Ирыстоны рӕзты пълӕнтты тыххӕй. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ стыр куыст цӕуы инвесторты нӕ республикӕмӕ ӕрбаздахыныл, уӕлдайдӕр не мзӕххонты. Ныридӕгӕн дӕр бирӕ бантыст ацы хъуыддаджы. Зӕгъӕм, гӕнӕн ис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзына цырӕгътӕ уадзӕн завод, стӕй ма тӕрсбӕласӕй хӕдзары дзаумӕттӕ аразыны куыстуат. Ӕгайтма йӕм уыйбӕрц хъару разынди, ӕгайтма йын уыйбӕрц рӕстӕг разынди, ӕмӕ мӕнӕ хъӕутыл зилы. Иу хатт дӕр ма йӕ зӕгъын, уӕлӕ фыццаджыдӕр хохы хъӕутӕй мӕгуырдӕр ӕвӕццӕгӕн уавӕры ничи, майордыгӕй кӕй байдыдта, уый йе рдыккаг хъӕу та кӕдӕм ӕрбацыди, уый сты бирӕгъзӕнг, ӕмӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕнтысӕд ын. Бирӕгъзӕнджы цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн фембӕлды тыххӕй. Битарты Вячеслав зӕрдӕ бавӕрдта, се ркӕсинаг фарстатӕ аиуварс кӕныныл сын кӕй бакусдзӕн. Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Чочиты Ибрагим, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕркаст республикӕйы социалон бӕстыхӕйтты арӕзтадмӕ. Бабӕрӕг кодта, горӕтгӕрон районы цы дыууӕ ног рӕвдауӕндоны аразынц, уыдон. Ӕрӕфы районы та Толдзгуны байгом кодтой, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм фельдшерон-акушерон пункт. Афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгмӕ сарӕзтой. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Тускъаты Таймураз йӕ кусӕг балц райдыдта тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансерӕй. Ам куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ифтонг ӕй кӕнынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Уый фӕстӕ премьер бабӕрӕг кодта республикӕйы спортивон хъӕбысхӕсты центр. Бӕстыхай бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Йӕ сӕр ын ногӕй раивтой. Хъӕуы ма дзы мидӕггаг куыстытӕ бакӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Тускъаты Таймураз федта Сунжӕйы амбулатори. Ис дзы 100 дзӕбӕхгӕнӕн бынаты. Стыр бузныг республикӕйы хицау Вячеслав Зелимхановичӕн йӕ хъустӕм кӕй фӕдардта, уый тыххӕй. 13 мины цӕрджытӕ ис, мӕ уыдон дӕр бузныг зӕгъынц, ног рынчындон аразын хъӕуы, уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдысты. Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта Ирыхъӕу ӕмӕ Дачныйы рӕвдауӕндӕтты арӕзтад. Дыууӕ объекты дӕр иухуызон сты. Се руаджы горӕтгӕрон районы сабиты рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта Ӕрыдоны стадионы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый дӕр. Арӕзтадыл фӕнд кӕнынц 17 милуан сомы бахардз кӕнын. Трибунӕты уыдзӕн 500 бынаты. Уымӕй уӕлдай ма дугъгӕнӕн фӕндӕгтӕ. Кусӕг балцы сӕйрагдӕр хъуыддаг уыд Толдзгуны фелсырон-акушерон пункт кӕй байгом ис, уый. Республика развивается в рамках различных государственных программ, федеральных целевых программ, строятся объекты образования, здравоохранения, культуры. И эти мероприятия должны дать и уже дают серьезный толчок социально-экономическому развитию нашей республики. Толдзгуны цӕры 500 адӕймаджы. Раздӕр медицинон ӕххуыс райсынмӕ цыдысты Цыколамӕ. Ныртӕккӕ та ацы пункты алцыдӕр ис. Хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы хъуыддагмӕ. Хуцау си сарази уӕд, хачи хӕдзарӕ нин ка скодта, ма нин ӕй ка райгон кӕнун кодта, ке фӕрчи нин ӕй конд, еумӕ Хуцау сарази уӕд. Хъӕбӕр устур ӕнгъӕлдзауи ма адтан, ма нин ӕрцудӕй конд, ма нин Хуцау еухӕн нивӕрӕдтӕд, ма си уӕззау сӕйгитӕ куд нӕ уа. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта, Хӕзныдоны цы ног хид аразынц, уый дӕр. Уый нырыккон домӕнтӕм дзуапп дӕтдзӕн. Зӕронд хид сыхгӕндзысты. Абон ма Тускъаты Таймураз федта Цыколайы ӕмӕ Сырх Дыгуры культурӕйы хӕдзӕртты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хицауады сӕрдар куыд бафиппайдта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр бӕрӕг кӕндзӕн социалон объекты арӕзтадон ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Тинӕ Темузашвили, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Компани Леруа Мерлен агуры кусджыты Дзӕуджыхъӕуы. Абон компанийы кусджытӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сарӕзтой карьерӕйы бон. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты 100 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн уыдысты студенттӕ, алы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ ӕмӕ компанийы кусын кӕй фӕнды, уыдоны. Фӕсивӕдӕн радзырдтой компанийы тыххӕй, базонгӕ сӕ кодтой, цавӕр куысты бынӕттӕ дзы ис, уыимӕ. Кӕй фӕндыд, уыдонӕн фадат уыд анкетӕтӕ бадӕттын ӕмӕ куыстмӕ исыны фыццаг къӕпхӕны сӕрты ахизынӕн. Дуканийы хъӕуы уӕйгӕнджытӕ, хайӕдты менеджертӕ ӕмӕ сӕргълӕуджытӕ. Кусджыты хай ныридӕгӕн ссардтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, компани Леруа Мерлен-ы фыццаг базарадон центр Цӕгат Кавказы фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы 2010 азы. Ацы аз июлы фидӕны центры бынаты сӕвӕрдтой фыццаг дур. Дзӕуджыхъӕуы уыд режиссер Гулуты Вячеславы документалон киноныв «Барабаны судьбы»-йы премьерӕ. Ӕвдыст дзы цӕуы Калоты Виталийы хъысмӕт. Йӕ бинонтӕ 15 азы размӕ уӕлдӕфон фыдбылызы амӕттаг баисты. Киноныв систой цыбыр рӕстӕгмӕ. Равдыстой дзы сӕйраг хъайтары цард фыдбылызы размӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ. Киноныв систой бынӕттон компани «Эдельвейс» Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Режиссер Гулуты Вячеславмӕ нырма бирӕ ног хъуыдытӕ ис. Фидӕн аз фӕнд кӕны ӕртӕ ног документалон кинонывыл бакусын. Герой ку ссерун, уӕд ибӕл уӕд фӕссагъӕс кӕнун, ма зонуг дзугъунабӕл кино ку искӕнӕн. Ма мӕ зӕрди бӕргӕ фӕууй уобӕл кино скӕнун, фал уонмӕ ес берӕ гъуддӕгтӕ, цӕмӕй дӕ Министерство культуры России утвердить искӕна ечи тема кай, уой туххӕй. Уӕдта герой кай, уой туххӕй дӕр гъӕуама адӕймаг дзӕбӕх базонгӕ уа. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕрвылазон турнир уӕззау атлетикӕйы. Арӕзт у Советон Цӕдисы сгуыхт тренер Акъоты Владимиры номыл. Ерысты архайынц спортсментӕ республикӕйы алы районтӕй дӕр, 100 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн Акъоты Артуры хъомылгӕнинӕгтӕ. Спортсментӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Дзбойты Петр. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр ацӕудзысты Уӕрӕсе ӕмӕ Европӕйы турниртӕм. Архайӕм ерысты, кӕцытӕ сты Акъоты Валодяйы номыл стыр сгуыхт тренер, Советон Цӕдисы сгуыхт тренер Чугой бирӕ фӕд ныууагъта, бирӕ ӕгъдау фӕлӕвӕрдта, цӕмӕй схъомыл кӕна хорз спортсментӕ ӕмӕ ахӕм нӕ баззади, цыхуызон уый райс Уӕрӕсейы Советон Цӕдисы чемпионтӕ, уый райсынмӕ Европӕйы, дунейы чемпионтӕ ӕмӕ раст Олимпиаг хъӕзты дӕр йӕхи лӕппу, йӕхи ученик Артур Акъоты уый уыдис дыккаг бынаты ем. Уый у стыр диссаджы уӕлиау хъуыддаг. Акъоты Владимир уыд уӕззау атлетикӕйы цӕгатирыстойнаг скъолайы бындурывӕрджытӕй иу. Фыды намыс ӕмӕ традицитӕ дарддӕр хӕссы йӕ фырт Акъоты Артур, дунейы ӕмӕ Европӕйы ерысты уӕлахиздзау. Хъомыл кӕны суинаг спортсменты дӕр. Куыд ын ӕнтысы фидӕны чемпионты цӕттӕ кӕнын, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ӕлдаттаты Давид хӕрзчысыл карӕй йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан, уыдзӕн уӕззау атлетикӕйы богал. Йӕ фыдмӕ гӕсгӕ Давид дӕр бауарзта ацы спорт. Ныр фырт дӕр фыды къахвӕдтыл цӕуы. Йӕ тыхтӕ взары уӕззау атлетикӕйы ӕмӕ йыл у ӕнувыд. Алыхуызон спорты хуызтӕ федта, фӕлӕ уӕззау атлетикӕ ницӕуыл баивдзӕн. Хӕс сӕвӕрдта йӕ размӕ дунейы чемпион ӕмӕ олимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау суӕвын. Ӕз уже дыууӕ азы цӕуын мӕ гыццыл ермӕ кӕсын, мӕнӕ телевизорӕй дӕр куы февдисынц, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Цасфӕнды тыхтӕм куы уӕддӕр нӕ техникӕйы дӕ бон нӕ уыдзӕн исын. Уый фыццаг правило у. Спорткомплекс «Динамо»-йы уӕззау атлетикӕйы секцийӕн ис хъӕздыг истори. Ам сӕ курдиат райхӕлдтой бирӕ зындгонд богӕлттӕ. Сӕ ном айхъуыст канд республикӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейыл. Ныртӕккӕ дӕр залы сӕхи фӕлтӕрынц фидӕны чемпионтӕ. Сӕ тренер Акъоты Артур у Цӕгат Ирыстонӕй фыццаг дунейы чемпион. По окончанию своей спортивной карьеры Мӕ спортивон карьерӕ куы фӕци, уӕд тренеры дӕсныйад райстон. Бидеты Аланимӕ ацы залы хъомыл кӕнӕм суинаг чемпионты. Ис мӕм мӕхи къорд, уӕдӕ нӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр ис. Республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы ерысты бацахсӕм раззагдӕр бынӕттӕ. Ӕххуыс ын кӕны Уӕрӕсейы сгуыхт тренер уӕззау атлетикӕйӕ Бидеты Алан. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уавӕртӕ спортсментӕн ис, кӕд бынтон хорз не сты, уӕддӕр. Ну, нӕ инвентар уже зӕронд инвентар у. Ер афтӕ куы зӕгъай, нӕ фаг кӕны. Алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕй нӕ бафӕрсай, финанстӕ нӕ фаг кӕны, ӕхца нӕ фаг кӕны. Ацы аз, хъыгагӕн, нӕ ацыдыстӕм Российӕн уыди, ӕмӕ уырдӕм командӕ нӕ ацыди. Фӕцӕттӕ кодтам, фӕцӕттӕ кодтам лӕппуты, ӕмӕ нын загътой, ӕхца нӕй, ацӕуыны бар нӕй. Ныр дӕр зындзинӕдтӕм нӕ кӕсынц богӕлттӕ, фӕлӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Акъоты Владимиры номыл республикон ерыстӕм уӕззау атлетикӕйӕ. Саразынц сӕ ӕрвылаз. Акъоты Владимир уыд Советон Цӕдисы сгуыхт тренер. Бирӕ фӕлтӕрджын спортсменты схъомыл кодта. Цӕгат Ирыстоны уӕззау атлетикӕйы скъолайӕн та у йӕ бындурывӕрджытӕй иу. Абон та йӕ фыды хъуыддаг дарддӕр хӕццӕ кӕны йӕ фырт Артур. Уый йӕ фыды рухс ном рох кӕнын нӕ уадзы. Гӕсгӕ 100 лӕппуйӕ фылдӕр уыдзӕн нӕ ерысты. Ерыстӕ уыдзысты уже цыппӕрӕм хатт. Акъот Валодя махӕн уыди нӕ Уӕрӕсейы сгуыхт тренер, что Советский Союзы заслуженный тренер дӕр уыди. Вот. Мах йӕ фӕстӕ чи баззади, йӕ куыст куыд кодта, мах дӕр хъавӕм, йӕ фӕстӕ цӕуӕм. Акъоты Владимиры номыл ӕрвылазон турнир бирӕ курдиатджын фӕсивӕдӕн радты фадат сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн, уӕлдайдӕр та йӕ размӕ стыр нысантӕ чи ӕвӕры, уыдонӕн. Алчидӕр сӕ бӕллы Олимпаг хъӕзтыты сӕ республикӕйы кад бахъахъхъӕнын. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта аивадон гимнастикӕйы турнир. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Спортивон мадзалмӕ архайджытӕ ссыдысты Стъараполӕй, Хуссар Ирыстонӕй ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Ацы аз турниры архайы 305 адӕймаджы. Ерыстӕ уыдзысты ӕртӕ боны. Абоны уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕй, кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл лӕвӕрттӕй. Ахӕм ерыстӕ саразӕм ӕрвылаз. Махӕн тынг ӕхсызгон у, сыхаг республикӕтӕй нӕм уазджытӕ кӕй ссӕуынц, уый. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ хуыздӕр фӕархайынц, сӕ фӕлтӕрддзинад дӕр фӕфылдӕр вӕййы. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг зазбӕлас сластой Дзӕуджыхъӕумӕ. Уый райсом срӕсугъд кӕндзӕн Сӕрибары фӕз. Зазбӕлас Архонкӕйы у. 31 азы зад бынӕттон куыстуаты кӕрты. Дзӕуджыхъӕуы администраци бӕстонӕй ӕвзӕрстой Ног азы бӕрӕгбоны фидауц. Дыууӕ къуырийӕ фылдӕр агуырдтой. Бӕлас ӕвзаргӕйӕ сӕйрагдӕр уыд, цӕмӕй уа бӕрзонд ӕмӕ рӕсугъд. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕртты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон стъӕлф ТВ-йыл. Стау зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ!